Yes, sorry guys man, lo myalezo wami uthanda uba late kancinci but bengekho right kaloku mfowethu yobenela qha kuva bengathi ndikhula impumulo yesibini esinye isimenxe apha sike sathi yi-love pimple konke i-love pimple yantoni mfondini ngondikhathwa off kangaka kulo nyaka but ke asikho lapho namhlanje guys. Hayi ndithi mantshoka ngoku kuse-early fondini uba une-birthday between i-1st kaJanuwari ne-31st kaDisemba, happy birthday kuni nonke nonwabe shem because kaloku engathi ngingabhizi kulo nyaka singangafumani itshansi apha ewoyini ngoku asifuna ubona sesikwekwa foni kweza WhatsApp status, thank you to those who took their time. Suka for it's not that deep busy fondini nawe ba busy khange siyibona lo notification thina. It's not like kuthi i-priority kakade i-birthday yakho kuzalwa wena muso kuthi ufuna kube excited thina but ke asikho lapho namhlanje guys. And enye into ngasike siziqhelanise nayo kulo nyaka foni kuthatha ezo sentana zakho nazo uzivise kamnandi noba uthenge i-5 liter ice cream fondini uzimince ngayo wedwa phaa kuwendlini ukwenzela uba nathi xa siposte zethu izinto ezisivisa kamnandi thina ingabi ngathi sixhomela wena. Ye foni ngicabanga ngokunzima no-check-in e-airport because kaloku uzawuthi ningelo bhongo kothobele beqale yantoni iflight yo yaqhuqula fonini lagenge ikhwele estock road ako-airport kaloku la line yabo and andizungafoti mekandikhwele eplenini fondini ibonisa uba kukho i-leg room kweza emergency seats la madolo amade anespace unlike xa ndikhwele iquantum funeka ndikhwele kweza zitulo zisemva kwedrayiva even fike sekugcwele amagxadi ya-over 30 nezaa grocery zawo funeka ndilinde iteksi elandelayo and andixhomeli mntu fondini ngo-40 phaa ndizivisa mna kamnandi zii-dreams zam ezinto eziachivayo fondini but ke wethu guys kusemhlabeni apha mani yazi umntu makabe le nto afuna uba yiyo as long as yena ehappy ngesiqu sakhe.